Masz mi dostarczyć obiad. Najlepiej jakiegoś soczystego ptaszka lub rybkę świeżą ze strumienia. Najlepiej jeszcze jakiegoś łososia. A lubisz dziczyznę? Dziczyznę, czyli na przykład, nie wiem, sarnę? Przykładowo. Dzięki. Koty nie jedzą takich rzeczy. Załatw mi jakiegoś króliczka lub rybkę, albo na przykład kremowy mus z owoców morza. Tego niestety nie dam rady zrobić. Ale czego? Kremu z owoców morza. Ale wszystko inne możesz zdobyć. Łososia w stawie, królika w norce. No w sumie prawda. Więc co, umowa stoi? Stoi. Do kiedy mam wypełnić obietnicę? Jak najszybciej. Spryciulo. Dobra. Dobra. Spróbuję. Wskakuj mi na grzbiet, pojedziemy razem do paczki. Dobra. Aha, jeszcze jedno. Masz mnie kryć przed innymi wilkami i kotami, jeśli się napotkamy na jakichś kolegów moich. Dobra. Wskakuj. Stop, stop! A, nic to nie dało. Można się było domyśleć. No. Musimy to szybko powiedzieć mamie. No, jak najszybciej. Chodźmy! No to dobra, jak jej zrobiłaś wybryki? Najpierw jedzenie, potem wybryki. Najpierw wybryki, potem jedzenie, chyba że cię ugryzę. Nie dziękuję. No więc dobrze. Posypałam jej obrosze proszkiem strującego bluszczu. Jeszcze na przykład do jej tego. Do takiego specjalnego miejsca, gdzie pachnie trawa. Dodałam trochę odoru skunksa. Jeszcze do. Jeszcze do wody dodałam trochę czerwonego barwnika, które podebrałam od pani. Właściwie to jest farba do włosów na kolor różowy, więc Lili będzie różowa. No dobrze, no to dobre to są wybryki. Zrobi z niej totalne dziwadło. Proszę. Co? Taki marny króliczek? No wybacz, ale tylko króliki są dostępne i tylko takiego znalazłam. No dobra, może być. Dziękuję. Bardzo udana współpraca. Jakby coś, to szukaj mnie na Leśnej Polanie. Dobrze. Możesz mnie też szukać w chatce... w chatce strażników lasu. Dobra, no to pa. Pa. Nie, poczekaj, stój! Znowu nam się zgubiła. No nie, to nie fej. Idzie jest nie fej. Tatuś to ciągle powtarza. Tak. Wiecie co? Co? Możemy coś zrobić. Co? Te wszystkie miejsca, w które jej coś mają robić, to musimy je jakby oczyścić albo umyć. No dobra. To zacznijmy od piesiego. Co było piesie? Obiozia z pioszkiem ściującego bluściu. To chodźcie. Ale ten kwiatek pięknie. Ciociu! Ciociu, ciociu! Tak, malutka? Możemy twoją obloźę? Po co wam moja oblozia? Bo... jakoś nie wiem w sumie. Bo chcieliśmy się ją pobawić. Cicho bądź. No dobrze, tylko mi jej nie zniszczcie. Dziękujemy, ciociu! Ach. O, jakie rozkoszne maluchy. Chodź
chodźcie tu, chodźcie tu. No dobra, to co robimy? Bo woda jest podobno zabarwnikowana, a obiozie nie chcemy przecież pomalować. Nie szkodzi, przecież ta obioża jest już czerwona. W sumie prawda. Pociu, pociu, chlaściu, chlaściu, nie mam lądziek 11. No dobra, miejmy nadzieję, że żadne obwody się nie spaliły. No, musimy ją odnieść cioci. Chodźcie. O, dziękuję wam za obrozie. Proszę, ciociu. Dobra, co było dalej? Miejsce z pachnącą tlawą miało być też w jakimś pioszku, takim właśnie chyba na Świędzieniec, coś takiego. Nie, w środku był odór skunksia. No tak, ale to też powoduje świędzenie. No to trzeba to polać wodą. No dobra, ale gdzie jest to miejsce? Ja chyba wiem. Chodźcie ze mną. Kujcie, duży obsiaj. Dasz sobie jadę. A co zrobimy z czerwonym barwnikiem, który był w wodzie? Wsiąknie, nie martw się. No dobra, chodźmy dalej. Co było, ciocia? Luziowa woda w sztabie. Kujcie, to będzie trudne. O, mam pomysł, chodźcie. Nugget. Nugget, nie ślinnaś. Dobrze, przepraszam. O co chodzi, maluchy? Jestem taki podekscytowany, w końcu się mogę przydać. Nugget, weź się uspokój, bo na siłę ludzie zobaczą. No dobra, w czym pomóc? Czy mógłbyś plosę wybrać sierścią luzowy balbnik z jeziorka? No pewnie. Już. Dobra, Nadziet, dzięki, pa. Kto to w sumie był? Mój stary kolega, zobaczyłam go kiedyś na zbielaniu jagód. No dobra, chodźcie. O, ale się pospały nasze dzieciaczki. Tak, nie wiem, czym one się tak zmęczyły. Zjadły cały obiad i usnęły prawie momentalnie. No. A dlaczego ty w sumie nie idziesz? Macierzyństwo daje dużo dodatkowych obowiązków wieczorami. No, w sumie prawda. No, ale ty sobie idź, prawda? To mi nie przeszkadza. Ja tutaj zostanę i tyle, nie? To... No, dobra, Gart już czeka na zewnątrz. Pa! Pa!